Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio, tengo una noticia sensacional para ti hoy en primer lugar. Si quieres ver más de estos vídeos, no olvides dar me gusta a mis vídeos y suscribirte a mi canal. Nuestro titular de noticias de hoy es The Method de Mir. Las redes sociales se han entrelazado para nuestro famoso actor. Estoy detallando el newsdo. No olvides verlo hasta el final, te sorprenderás mucho. Disfruta viendo. Cuando The Method de Mir dijo: ni siquiera tengo Botax, sucedió. Sus viejas fotos han vuelto a aparecer. Demet Demir, que estaba en la agenda con la propuesta de matrimonio que recibió y las tácticas de amor de la película, apareció en la agenda como una bomba con su declaración. Demet Demir afirmó que ni siquiera tenía boutax. Las redes sociales han revelado el antiguo estado de Ozdemir. Vienen mucho hacia mí, dijo Demet Demir en su declaración estética de Özdemir, que no se apartó de la agenda cuando se reconcilió con Oguzán Kok de nuevo y aceptó su propuesta de matrimonio, hizo una declaración sobre su cambio y sus afirmaciones estéticas sobre él. En respuesta a las acusaciones de que se había hecho estética y botax, Demet Özdemir dividió las redes sociales en dos. Ozdemir, a quien se le ocurrieron escenas eróticas en la película Love Tactics, dijo sobre la estética, he estado haciendo una serie durante nueve años. ¿Dónde puedo encontrar el tiempo para la cirugía? Toman mi yo de 16 años y me ponen al lado de mi yo de 30 años. Por supuesto que no es lo mismo. Vienen a por mí mucho, dijo. Incluso si te quitan una ceja. Demetod Demir continuó su declaración a Magazine D, Estoy ganando peso y perdiendo peso. Incluso si te estirpan una ceja, afecta a tu cara. Ni siquiera tengo boutax. Hago muchas expresiones faciales, no pienso en recibir botax hasta que tenga 40 años porque creo que será difícil cuando juegue. Solo estoy haciendo yoga facial, dijo. Después de la aparición de las viejas fotos de Demet Özdemir, las redes sociales casi se dividieron en dos. Algunos comentaristas comentaron como si su cara estuviera sentada a medida que crecía, mientras que algunos jugadores defendieron esta situación diciendo que Ozdemir es completamente estético. ¿En qué piensas? Hay una estética en Demet Demir, espero sus comentarios. Como saben, ha habido informes de que Demet es estético antes se hizo una declaración, lo estoy detallando. Respuesta de Demet Demir a las acusaciones: Hoy me perdí mucha estética. Demet Demir respondió a las noticias sobre él en su cuenta de redes sociales. y compartió una foto de sí mismo con la actriz Demet Demir en su cuenta de Instagram. La diferencia en la cara de Ozdemir suscitó las pretensiones de Estética Demet Özdemir, quien anunció que está a favor de la naturalidad y recientemente comenzó Face Yoga, respondió a las noticias sobre él en su cuenta de redes sociales. "Hoy echaba de menos mucha estética", dijo la joven actriz que compartió su foto filtrada. Sí, amigos, hemos llegado al final de nuestras noticias hasta luego. ¿Quién es Demet Özdemir? de Özdemir es una actriz Modelo y bailarina turca. Ozdemir, nacido el 26 de febrero de 1992, era conocido por su personaje Aylin en la serie dramática de fantasía y Tell You a Secret. Hizo su debut en la arena global con la serie Early Verden Star TV, donde protagonizó junto a Can Yaman. Demet Ozdemir nació en Izmit como el menor de tres hijos de sus padres. Después del divorcio de sus padres a la edad de siete años, se mudó a Estambul con su madre y hermanos. En octubre de 2013, Ozdemir apareció en el video musical Zcut Farget de Mustafa Sandal y poco después, interpretó al personaje de Aylin en la nueva serie de Fox y ella Tell You a Secret con su primer compañero Ekin Más tarde, Ozdemir interpretó el personaje de Ayla en Kurt Seyit y Shura y el personaje de Demet en la película Tatsozunu. Y luego dio vida al personaje de Asle en la serie de fragancias de fresa de Star TV. Entre 2018 y 2019, interpretó el papel principal de Can Yaman como Sanem en la serie de comedia romántica turca Erkensicus. Dick 2018 a 2019, interpretó a Sanem en la serie de comedia romántica turca Erkensicus. Por su papel en esta serie, ganó el premio a la mejor actriz, mejor emparejamiento de series con Can Yaman, y mejor actriz de comedia romántica en el Lebanese Miurex de Or del 2019. En noviembre de 2019, se convirtió en embajadora de la marca Pantene Turquía.